Amañ omp ba Brussel, kêr-benn Bro-Velgia hag unan deus brasañ kêrioù Europa. Anat a rit ar Parlamant bremañ, met daoust hag anat a rit ivez ar gêr he-unan? Se n'eo ket sur tamm ebet. Ba Brussel zo 1 250 000 a dud o chom, met un enezenn c'hallek an hini eo ma bro Flandrez, lec'h ma vez komzet neerlandeg. O gêr douristel e Brussel hag ur bern klichedoù a zo evel-just, met pezh ginnigan deoc'h hirie emaon dre an henchoù-treuz, 'sames gant un den a peus gwelet dija marteze. Deomp dezhi. Sláinte fáilte. Brussel a zo brudet evit ur bern traoù hag en o mesk ar bandennoù treset. Er mintin-mañ vo komañset hon zroiad gant un dra bennak evel foar an traoù kozh ba karter Marolles. Deomp dezhi. An amañ war blasenn le jeu des boules. Deus ar sekteur-mañ va graet les Marolles. Ha bep sul, ma n'eo ket bemdez, n'on ket gwall sur, hudu ar sul hag a zo merc'hed da traoù kozh, marché aux puces. O merc'hed brudet oa he. E lec'h ma oa bet kavet gant Tintin ur vatimant kozh o vaketenn aze, ba le secret de la licorne. Ah, mais se zo sekred. Vo ket lâret se. Nann, an dra-se peus c'hoant da breno neuze. Ja, me zo c'hoant da brenañ un ach. Ja. Petra re gantañ? Pen pezh c'hoant lâr dit me un ach vras 'meus ba chapel hag un grenn 'meus ivez. Un ach vras, un grenn. Ha bremañ, me zo c'hoant da brenañ un ach vin evit hor keuneud. Diwall a vizied bopet neuze. Bon, n'eo ket lemm-lemm, met da feuze e c'hallfe bezañ troc'het biz pe daou. Oh ya, met me n'on ket kouezhet gant ar glav diwezhañ ivez. Non, non. N'out ket bet, n'emañ ket da daou droad ba memes botez. Vel vel lâret en saozneg, n'eo ket dec'h an ganet, hein. Na da sul goude ar c'hampus. Vous prenez combien? 25. 25, 25. D'accord. Kavra dit e re ger deus. War an ket. N'ouzon ket ba plaer emañ priz ar bourilli ba Beljik. Evidon me n'eo ket re ger peogwir se zo just pezh faotin. Ok. Just pezh faotin. Mat eo neuze. N'eo ket prenañ kig digant ur blein neuze. Diarmuid, petra zo ispisial ba lec'h-mañ? Perak omp deuet amañ neuze? Amañ eo iliz Sant-Jos bas Bruxelles. Parrez Saint-Jos zo bet savet bloavezh 1331. Met Saint-Jos Jos zo tremenet amañ 1500 vloaz zo pe ouzhpenn. O brezet mab da roue Bro-Gerne da c'houlz-se. Da Jos zo aet gant ur relijion hag neus kemeret penn an hent evit bezañ prezegour. Deut hanternoz avañs an da vro-mañ da lâret eo Belgique ba c'hwec'het kantved. Hag ba 'n iliz-mañ neuze hag a barrez zo bet da soñj deus anv Jos o brezet ha just a-walc'h ba 'n iliz aze zo o skritell teir-yezhek war mur, war voger. Skrivet eo en galleg, en flamand ha neuze en brezhoneg. Jos, brezat ha prezegour. Unan deus an traoù gwellañ zo ba Brussel eo ar boued hag ar boeson ivez. Pe petra eo da soñj war an traoù-se, petra zo mat da debriñ, da dañva amañ? D'ar bier popo bar Belgique. Ah! Ah, zo plijadur. Met kement seurt zo, bet n'eus ket fin. Met pa vez tomm an amzer, me gemer o Blanche, petam Blanche de Bruxelles, Blanche de Bruges. Se n'eo ket re gren. Ah, de bep yec'hed dam. Ya, mat dit. Ter vat, hein? Ya, distan a ran tamm bihan. Ya. Neuze a fet boued a zo estroc'h evit fritez ha traoù ar gofrez pe Pe zo, ya. Traoù all a zo, oh, ya, traoù mat. Zo, ya. Amañ ba restaurant-mañ, la Porteuse d'eau, un deus kêr restaurant chou Bruxelles, met o restaurant a n'eo ket an ed gant touristed. Amañ ba restaurant-mañ vez debret traoù hengounel pe tipik evit ar Belgique. Vez debret la carbonade flamande, debret vez c'hoazh o me war me vol au vent, neuzen vez debret o ger all teu deus an neerlandeg pe ar flamandeg stomp. Se signifie pato. Pilet. Ya, gant saucisson. Se eo un traoù klasel pe kavet amañ ba restaurant-mañ. Achu an droiad dre an hentchoù-treuz, distro gant an douristed hag ar c'hlichedoù, pezh ne ra ket fall tamm ebet an dedan vanei hag e lâran an dar. Kenavo!